Opomena. Čuj, reći ću ti svoju tajnu. Ne ostavljaj me nikad samu kad neko svira. Mogu mi se učiniti duboke i meke, oči neke sasvim obične. Može mi se učiniti da tonem u zvuke, pa ću ruke svakom pružiti. Može mi se učiniti lepo i lako, voleti kratko, za jedan dan. Ili mogu kom reći u tome času čudesno sjajnu, predragu mi tajnu, koliko te volim. O, ne ostavljaj me nikad samu kad neko svira, učinit će mi se negde u šumi, ponovo sve moje suze teku kroz samonikle neke česme. Učinit će mi se crn leptir jedan, po teškoj vodi krilom šara, što nekad neko reći mi ne sme. Učinit će mi se negde kroz tamu, neko peva i gorkim cvetom krvavog srca u ranu dira. O, ne ostavljaj me nikad samu, nikad samu kad neko svira.